Тыа хаһаайыстыбатын саҥа сокуонун тула дьон санаатын этэр. Бу күннэртэн саҕалаан общество бары хаттыгаһыгар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы диэн республикатааҕы сокуон барылын дьүүллэһии ыытыллар. Биллэрин курдук, Саха сиригэр барыта тустаах салааҕа сыһыаннаах 21 сокуон баара биллэр, ол эрэн үгүс докумуон сайдыылаах олоххо эппиэттээбэт, билиҥҥи ырыынак ирдэбилиттэн хаалыылаах. Онон ааспыт сылтан саҕалаан республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов көҕүлээһининэн саҥа сокуон оҥоһулла сылдьар. Докумуон дьүүллэһиини ааһан, аны от ыйыгар Ил Түмэҥҥэ киирэрэ күүтүллэр. Онон бу онтон биһиэхэ билигин онтон эргэ олох сайдан Россия торговай сыһыаннаһыылар бу киириинэн сибээстээн сайдыылар уларыйыыларынан биһиги тыа хаһаайыстыбата Россия биир неблагоприятный айылҕатынан условиялаах региона буолабыт. Онон бу регион биһиги бэйэбит уратыбытын эмиэ учуоттаан биһи Россия биир оннук условиялаах региона буоларбытын бэйэбитигэр бигэргэтэр уонна ону таһынан Россияҕа ньуччалыы представляйдыр ону сокуон законодательный бигэргэтэр буолуохтаах.